Okay, welcome everybody, מען האלט צום סימן שכ"ג סעיף א'. So, דא איז אזוי, ס'איז זאכן וואס נוגע sometimes, שכ"ג סעיף א'. דיני השאלה וקנין צרכי שבת והדחת כלים ותיקון וטבילתן בשבת. אפאר אפאר אנדערע ענינים. די ערשטע חי די ערשטע דין דא איז וועגן קויפן זאכן אין שבת. דאס הייסט מ'רעדט נישט דא געהעריג קויפן, מ'רעדט דא קויפן ווי א מענטש וויל קויפן אין א וועג ווי זאל זיין מותר. למשל ס'איז דא כ'ווייס איינער וואס פארקויפט ניס, כ'ווייס ער גייט די שמש די Israeli שמש דארט, און ער וויל קויפן ניס אין שבת, ער האט דארף פאר זיין party, פאר זיין עונג שבת, און ער זעט ער האט נישט גענוג, אה, און ער וויל קויפן נאך. אזוי די canteen אין די זומער איז זייער זייער איז מער נוגע, ווייל אסאך פון די canteens זענען היימישע, סך הכל וואס, מ'רעדט דא פון פופצן צוואנציג מענטשן צו הונדערט מענטשן, you know everybody, ס'איז אסאך פלעצער, די שמש, די שמש. יא. So מ'דארף וויסן וואס מ'מעג יא טון וואס מ'מעג נישט טון, so כ'מיין יענץ איז אביסל easier, די מער די מער ווי ס'קומט אריין מער די שאלה איז אייביג ביי זאכן וואס דו נעמסט במידה, דאס הייסט מ'גייט לערנען דא אין אנהייב, דו גייסט נעמען א מאס, דו נעמסט כ'ווייס דו דארפסט olive oil, דו ווילסט נעמען, דו ווילסט קומען מיט דיין ריזן sixteen ounce cup, ווילסט אנפילן צו דאס איז מותר נישט, so ס'דא דינים וואס גייט רעדן פון די מוכר, און ס'דא ס'דא די ערשטע אנפאנג גייט מען רעדן פון די מוכר נאכדעם גייט מען רעדן פון די לוקח, בקיצור יעדע זאך יעדע יעדע זאך וואס ער דארף נזהר זיין ווען ער קויפט אדער פארקויפט, און let's לאמיר עס לערנען צוזאמען לאמיר האפן מ'וועט פארשטיין וואס טוט זיך דא. זאגט די הייליגע מחבר, מותר לומר לחבירו מלא לי כלי זה, פיל מיך אן די cup, די כלי, ואפילו היא מיוחד למידה, אפילו די כלי איז א מיוחד'יגע מידה. דאס הייסט דאס, הא? א measuring cup, דאס האט א מידה די די cup, יעדער איינער ווייסט, איך ווייס דא אינעווענדיג ליגט א געוויסע מאס. והני מילי כשנוטל הלוקח מידה של מוכר ומוליכה לביתו. דו נעמסט, ער נעמט אהיים די cup, די measuring cup, ואין צריך לומר אם מביא הלוקח, אויב די לוקח ברענגט מתוך ביתו, ואומר לו מלא לי כלי זה, פיל מיך אן דעם די measuring cup. די ביידע זענען מותר. אבל מיט, אבל למדוד בכלי המיוחד, ולשפוך לתוך כליו של לוקח אסור. אויב דו נעמסט די measuring cup, דו ליידיגסט עס אויס אריין אין דיין אין דיין פאס, ס'הייסט דו נוצט עס נישט נאר צו transport די food פון point A צו point B, דו נוצט עס צו measure ן און נאכדעם לייגסטו עס אריין ביי דיין כלי, so אין אנדערע ווערטער ס'איז א measuring cup דא, ווייל ס'טוט א מדידה דא זעט עס אויס מער ווי מקח וממכר ממילא איז דא א איסור און דאס איז אסור. וואס איז בכלל די איסור פון מקח וממכר? מקח וממכר בעצם איז דא צוויי איסורים, ס'איז דא ס'דא פלעצער ווי ס'שטייט די איסור איז אלס שמא יכתוב, און ס'דא פלעצער ווי ס'איז די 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 ווי ס'שטייט אין ראשונים, בעצם אזוי שטייט מיין איך אין די גמרא, די גמרא אין ביעא, אז די ווארט איז אז שמא יכתוב, מ'האט מורא צו שרייבן, ס'איז א גזירה בעצם, יעדע מקח וממכר א גזירה, אדער ס'איז דא ראשונים וואס שטייט די סברה איז אז ס'גייט אריין מצוי חפצך. אז מען דארף עוסק זיין אין נאר אין צו חפצך און נישט ח סתם חפצים, נישט סתם זאכן. אז וועט זיין א היתר לויט דעם, ביי חפצי שמים וועט זיין א היתר, ווייל דאס איז נישט דא קיין איסור. בעצם דאס איז האט מען גערעדט אין שיעור ו'. דאס איז דא וואס לערנען, ס'איז דא וואס לערנען, ס'איז דא א רמבן, וואס דער ס'איז דא עפעס א חידוש'דיגע רמבן, וואס דער רמבן זאגט אז ס'גייט אריין, עפעס ער לערנט ארויס פון א פסוק, ס'איז דא וואס טענה'ן אז ברענגט צו א מכילתא מיין איך אויף דעם אויך, אז ס'איז אפילו א דאורייתא אפשר. אבער פשטות גייט מען נישט מיט דעם, ס'גייט א איסור דרבנן, די איסור דרבנן איז אדער שמא יכתוב אדער מצוי חפצך. מצוי חפצך בדבר דבר. So, דא די דין איז ווייל ס'איז נאר א איסור דרבנן אז יעדע איסור דרבנן ארבעט אז ס'ווענדט זיך וויאזוי ס'זעהט אויס, וויאזוי זיי האבן עס אוועקגעשטעלט. זיי האבן עס אוועקגעשטעלט איז אז ווען ס'זעהט אויס ווי מ'גייט קויפן דעמאלטס האבן זיי גע'אסר'ט, אבער ווען ס'זעהט נישט אויס נארמאל ווי מ'גייט קויפן פארקויפן דא, איז די מענטש וועט געדענקן אז ס'איז טאקע שבת, ס'איז נישט נארמאל ווי אינמיטן וואך, וועט טאקע די מענטש נישט קומען שרייבן. און זיי האבן פארשטאנען אז אויב דו קומסט מיט די cup, מיט די מיט די cup נעמסט אהיים אדער דיין measuring cup איז מותר. דו measure סט און דו לייגסט נאכדעם אריין אין א צווייטן cup, אין א צווייטע זאך, דעמאלס זעט עס אויס ווי האסט עס גענוצט פאר ממש פאר א ביזנעס, דאס הייסט אזוי סאך ווילסטו קויפן אזוי סאך גייסטו צאלן, ממילא איז עס ערגער. הגה, ויש מקילים לומר, די כל שאינו מתכוון למידה, לגמרי מותר, די רמא קומט א קולא, אז וואס? אז אויב דו ביסט נישט א פונקטליכע, what? יא, דאס הייסט אויב דו ביסט נישט מכוון אויף פונקטליך די מאס וואס די cup איז געמאכט געווארן, דאן איז עס מותר, שממעט או מוסיף מעט, דאס הייסט דו נעמסט אביסל מער, נעמסט אביסל ווייניגער, שרי איז עס מותר. וכן המנהג פשוט למדוד בכלי המיוחד למידה, ולשפוך לכליו של לוקח. דאס הייסט ער זאגט קענסט נישט נאר קענסט נוצן די כלי, קענסט אפילו אריינלייגן ביי דיך אין דיין זאק נאכדעם און אהיים גיין מיט דעם ניס צו whatever דאס איז, פארוואס וויבאלד דו מאכסט נישט פונקטליך, ועוד יתבאר לך בסמוך טעם המקילים, דין הלוואות שבת דינו כמו שביום טוב ועיין לקמן תקכ"ה ולעיל בסימן ש"ז סעיף י"א. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א', מותר. שטאנד אזוי, מעגסט זאגן פאר דיין חבר, פיל מיך אן דעם די כלי, היינו אף דמקח וממכר אסור בשבת ויום טוב, ואחד המוכר בפה, או במסירה ומשיכה, עני קנין, וכן מדידה שאינו של מצוה, גם כן אסור כנל בסימן ש"ו, אז ס'אסור אויב ס'איז נישט פון א מצוה. אפילו הכי, מותר לומר בלשון זה, שאינו בלשון מכירה מכור לי, ואינו מזכיר שם המידה רק כלי זה. די מחבר האלט אז די אויב מען זאגט נישט פארקויף מיך, מען זאגט נישט לשון פארקויפן, מען זאגט נישט די שם פון די מידה, נאר איך נוץ די כלי, כלי א וועג וויאזוי צו נעמען סך הכל, ממילא איז עס מותר. יא. מיוחד למידה, איז די חידוש דא איז אפילו יעדער איינער פארשטייט אז דאס איז א דאס איז א שיעור, דאס איז א א מידה, דאס איז א מאס, פירוש, שרגל למדוד בו למכור בו, מעג מען, מיר איז מוליכו לביתו, ער קען עס נעמען, ער גייט, קען נעמען די די כלי צו זיך אינדערהיים, שאין די שאין זה דרך מקח וממכר, וגם לא מחזר כעובדין דחול, זעט נישט אויס ווי א עובדין דחול, שאף המשקה את חברו בדרך מתנה דרכו גם כן לפעמים להשקות בכלי המיוחד למידה. וואס איז ער מסביר? אמאל זאגט ער אמאל א מענטש וויל געבן let's say האניג, א מענטש קומט צו דיינע בי און ער וויל האניג, איז אפילו אסאך מאל מעסט מען מיט די measuring cup, אבער אסאך מאל איינער וויל האניג נעמט ער מיט די measuring cup און ער גיסט אים אן אביסל, ממילא איז וויבאלד נישט אייביג נוצט מען עס נאר פאר ביזנעס, ממילא זעט עס נישט אויס דווקא ווי ביזנעס ממילא איז עס מותר, אבל למדוד איז געשטאנען דא צו מאכן מדידה נאכן אריינגיסן א צווייטע צווייטע זאך איז אסור מפני שזה היא דרך מקח וממכר של חול, ויש מקילים איז געשטאנען דא אזוי, דער רמא זאגט אז וויבאלד מען איז נישט מקפיד פונקטליך ממש זיין פונקטליך פונקטליך, אביסל ארויף אביסל אראפ, ממילא עט עס זיין מותר. יש מקילים, היינו דעל ידי זה אין איסור של על המוכר למדוד בכלי מידה, דער מוכר האט נישט קיין פראבלעם פון מעסטן מיט אזא כלי שלו, ולשפוך לתוך כלי של לוקח, פארוואס? וויבאלד ער מעסט נישט דא פונקטליך, שממעט ואין בזה משום גזל, ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון גזל, ס'הייסט איי לכאורה ער נעמט דאך אביסל מער אדער אביסל ווייניגער, איז איינער אפשר בא'גנב'עט ער, למשל ער געבט אים ווייניגער, יא דא רעדט מען פון די מוכר, ס'הייסט די מוכר געבט ווייניגער לכאורה בא'גנב'עט ער די לוקח, זאגט ער נישט קיין פראבלעם שיודיע לבעליו שהכל רגילים בכך, יעדער איינער פארשטייט, דו קומסט קויפן אין שבת, גייט מען אזוי פארקויפן, מען גייט נישט מאכן פונקטליך, ווייל מען טאר טאקע נישט פארקויפן פונקטליך, פארקויפט מען אזוי, און that's נארמאל, ביסטו מוחל, יעדער איינער איז מוחל, ס'הייסט אביסל מער צו אביסל ווייניגער, וועט יעדער איינער מוחל זיין. וכן נהגו להטיל טבעת במידה, מען פלעגט זיך פירן א אינטערעסאנטע זאך, אז מען האט געוואלט זאל נישט זיין פונקטליך, so let's say א מענטש האט געקויפט oil אדער האניג, maybe maybe אויס, I don't know, but oil let's say קען זיין זיכער, אדער וויין, so וואס האט ער געטון? האט אריינגעווארפן זיין רינגל, so אז ס'איז אנגעפילטע כלי, פילסטו אן, לייגסט אריין די רינגל, גיסט זיך עס אביסל אויס, so ס'איז שוין נישט געווען קיין פונקטליכע מאס, מען האט עס געטון דווקא כדי עס זאל נישט זיין פונקטליך, צו ווייזן אז מען נישט אז מען זוכט נישט דא א פונקטליכע מידה, כדי עס זאל נישט אויסזען ווי מקח וממכר זאל זיין מידה. וזה היתר למוכר, דאס איז די היתר פון די מוכר, אז ער מעג אזוי פארקויפן אז עס איז נישט פונקטליך. יתבאר בסמוך, איז געשטאנען דא אז ס'דא אויך נאך היתרים, עט מתבאר זיין בסמוך, היינו שמצא סמך לפעמים מותר להזכיר אף שם המידה, ועיין שם מה שכתבנו בזה, אסאך מאל איז יא דא די היתר אפילו צו זאגן פונקטליך אפילו די מידה אויכעט. so לאמיר זעהן one at a time. בית, זאגט די הייליגע מחבר, מותר לומר לחבירו מלא לי כלי זה, ולמחר נמדוד אותו. ער קען אים זאגן פיל מיך אן די כלי, און מארגן על איך מאכן א חשבון ווי סאך די כלי איז. so דא גייט מען שוין נאך א step, ער זאגט אים, מארגן גיי איך שוין קוקן ווי סאך ס'ליגט אין די כלי, דאס הייסט, פיל מיך אן די cup, און מארגן וועל איך זען צו די cup האט 12 ounces צו א 16 ounce cup, שוין זען וואס טוט זיך דא. אבל לא יאמר לו תן לי מידה פלונית, ער קען אים נישט זאגן געב מיך. די מידה, ס'הייסט געב מיך 16 ounces, פיל מיך אן די קאפ קען ער זאגן, ער קען מיך זאגן געב מיך 16 ounces. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ח', מותר, היינו, אף שהמדידה אסור בשבת ויום טוב, מכל מקום מותר להזכירו, אפילו מדידה איז אסור, מותר להזכירו, וואס הייסט להזכירו? קען איך דערמאנען די שיעור? דאס הייסט ועיין לעיל, סימן שין ז סעיף ח', דאסור לומר דבר פלוני אעשה למחר, איך גיי מארגן טון די זאך, מה שאסור לעשות היום, ואילו משום זה, ואולי משום שהוא צורך שבת התירו. ס'הייסט, ער פרעגט א קשיא, ער פרעגט דא, לכאורה פארוואס מעגסטו זאגן איך גיי מאכן די חשבון דא אויף מארגן, לכאורה יעדע זאך וואס איך טאר נישט טון היינט, טאר איך נישט טון, טאר איך נישט זאגן איך גיי עס טון מארגן, דאס איז א פראבלעם. די תירוץ איז, טענה'ט ער וויבאלד ס'איז לצורך שבת, ס'הייסט לצורך שבת ווייל ער דארף האבן יעצט ניס, עונג שבת, ס'מיינט נישט דא לכאורה, ס'שטייט נישט דא אז איך ווייס ער דארף עס דווקא פאר קידוש, ס'מיינט any, ס'איז משמע דא אז אפילו נישט אזא גרויסע צורך, אזוי מיין איך, כ'בין נישט זיכער אבער אזוי אזוי פארשטיי איך, כ'האב פרובירט נאכצוקוקן אבער אזוי זעט מיך אויס אז ער האט מעתיק געווען any די אלע זאכן בעצם, ס'איז אלע זאכן, ס'איז any זאך וואס ער דארף, ער דארף ניס, ער דארף פירות, ער דארף any זאך וואס ער פילט אן א כלי. סך הכל זאכן וואס איז זייער זייער וויכטיג איז געווענליך נאר חלה maybe מיט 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 וויין, דאס איז two things, און ס'איז משמע דא סתמא אלע די זאכן וואס איך דארף לצורך שבת מעג איך עס טון. אבל לא יאמר שטייט זאג נישט געב מיך תן מידה פלונית, ואפילו אין קונה ממני כלל אלא שואל ממני ואומר שלני מידה פלונית, בארג מיך גם כן אסור משום מדידה, דארף די עובדא דחול. אז א מענטש מאכט מדידה איז דא א פראבלעם פון עובדא דחול בסימן שין ו', ס'איז דא א נייע פראבלעם דא אז די פון עובדא דחול סיי מידה פלונית אוי חצי או רביעית איז בעצם נאר א חלק פון דעם, די קימשא מזכיר שם המידה, המידה לא מלא מלא כלי זה עד השנתות, וואס איז שנתות? שנתות איז די lines, יא? דא אזעלכע lines let's say אויף די measuring cup אויף די קאפ, ער זאגט מיך פיל מיך אן ביז דארט, זאגט ער פיל מיך אן ביז דארט, איז א איז היתר, פארוואס? ווייל ס'איז נישט קיין עכטע מידה, ס'איז דו ביסט נישט מזכיר, דו דערמאנסט נישט א מאס, דו זאגסט נאר פיל מיך אן, מיין איך מיר צו איך זאג דיך פיל מיך אן מיין גאנצע קאפ, צו איך זאג מיך פיל מיך אן ביז די סוף lines. יא די lines איך ווייס נישט פארוואס מ'האט עס געמאכט, איך מיין פאר grip מסתמא, אבער דאס איז זייער וויכטיג פאר די קינדער. יא יא ער מיינט אפילו measuring cup יא. די שאלה וואס דו טוסט איז א, ס'הייסט ס'דא חותך במידה איז דא, ס'דא סתם די נוצט די measuring cup אליין, איך מיין ס'נישט דא קיין פארקויפן איז דא א פראבלעם, אזוי פארשטיי דא, כ'מיין סתם אזוי מיין איך אז נישט. okay לאמיר גיין אביסל ווייטער. ס'איז מער מער אויף למעשה לגבי אויף הלכה למעשה איז מער מארגן but let's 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 try to do גימל and half און ד'. גימל, זאגט זאגט די הייליגע מחבר, מותר לומר לחבירו תן לי ביצים ואגוזים במנין, געב מיך א מנין פון ביעים, ס'הייסט ער לייגט צו א דין, איך קען זאגן פאר זיין חבר, די לוקח קען זאגן פאר די מוכר, געב מיך צען אייער אדער א whatever הונדרעט אגוזים, יא, געב מיך אזוי און אזוי סאך אגוזים, במנין מעג מען. היינו שאומר לו עשרה או עשרים, שכן דרך בעל הבית להיות מונה בתוך ביתו לידע כמה הוא נוטל, שלא יטול אלא כפי הצורך, ס'הייסט ער האט צען מענטשן, נעמט ער צען עפלעך, צען whatever ס'איז, איז וויבאלד א מענטש אין זיין הויז אליין טוט אזוי, ער קען זאגן פאר זיין זון, ברענג מיך ארויף אין די basement אזוי סאך ווייל איך דארף אזוי סאך מענטשן. איז הילכך לא מוכרח משום דדמים הוא דמיקרי ליה אלא להודיע כמה צריך. זעהט עס נישט אויס ווען ער בעט פאר אזוי סאך, זעהט עס נישט אויס ווען אז ער בעט ווייל ער וויל וויסן ווי סאך צו צאלן, ס'זעהט אויס ווייל ער דארף אזוי סאך, סאו וואס זאל איך טון אויב איך דארף צען? אדער איך whatever ס'איז, גראדע דו פארקויפסט אזוי סאך, דאס במנין, let's say א מענטש זאגט א dozen אייער, whatever ס'איז, וואס זאל ער טון אויב דו פארקויפסט פאר א dozen? איך דארף 12, זאג איך 12, מעג מען זאגן אויב אסאך מאל א מענטש טוט עס אזוי אז מען בעט פאר אזוי סאך. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד', מותר לומר לחנווני, די לוקח קען זאגן פאר די פארקויפער, תן לי ארבע ביעים, געב מיך פיר אייער, ער זאגט נישט פארקויף, ער זאגט געב מיך פיר אייער וחמישה רימונים. ובלבד שלא יזכיר לו שם דמים, ער זאל אים נישט זאגן די פרייז פון די זאך. ולא סכום מידה, קען נישט זאגן סכום מידה, סכום מידה מיינט ולא סכום מנין, לומר, וואס מיינט דאס? לומר שיש לך בידי חמישים אגוזים, תן לי חמישים אחרים ואהיה לך בידי מאה. דאס הייסט מ'האט געמאכט א חשבון, געמאכט א סך הכל. ער זאגט אזוי, איך האב פון דיך גענומען לעצטע וואך שבת פופציג פאפיטעס, און איך קען זיך נישט איינהאלטן, איך דארף נאך פופציג, הא? צוזאמען וועט זיין הונדערט. די חשבון, די הייסט, די רופט ער אן א גאנצע סכום, okay, סכום מידה. איז די, די סכום, אונז האלט שין כ ג סעיף ד', אז א מענטש קען זאגן פאר א חנווני געב מיך ביי די אזוי סאך און אזוי סאך אייער און אזוי סאך רימונים, אבער ער טאר אים נישט זאגן געב מיך סך הכל אז איך האב גענומען פון דיך אזוי סאך לעצטע מאל, צוזאמען מיט יעצט צוזאמען גייט זיין די און די סכום, די זאך איז א איסור, ווייל דעמאלטס זעט שוין קלאר אז דו גייסט דו ווילסט דא מאכן ביזנעס און דו מאכסט א חשבונות, what? כ'קען דיך נישט, כ'ווייס נישט ווער דו ביסט, כ'בין גארנישט שולדיג. כ'בין פון די לעצטע וואך צו נישט נאך. יא. שוין, איז לאז דא די אייגענע רמא, דער רמא זאגט אזוי וכן, בעצם דער רמא זאגט די וכן אבער ס'איז די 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 לשון, לאמיר זען צו ער דינגט זיך אדער נישט, וכן בסכום דמים אינו אסור אלא כהאי גוונא שאומר לו, דאס הייסט אפילו די סכום, זאגט ער אינו אסור אלא כהאי גוונא שאומר לו תן לי כך וכך דמים ויהיה לך בידי כך וכך, דער רמא זאגט ס'איז נאר אסור נאר אויב דו זאגסט אזוי, איך בין דיך שולדיג פאר פינף דאלער, צוזאמען, און ער געב מיך נאך פינף דאלער, צוזאמען גייט זיין צען, דאס איז די פראבלעם, אבל בלאו הכי שרי, דאס הייסט אויב דער רמא זאגט לשון וכן, ער זאגט נישט א לשון ווי ער דינגט זיך, אבער איך מיין אז מ'גייט דא מסביר זיין אז ער דינגט זיך יא. ער קומט זאגן אזוי, דאס וואס דער מחבר האט גע'אסר'ט סכום, מחבר האט גע'אסר'ט אזוי, אז איך האב גענומען פון דיך לעצטע מאל פופציג, איך וויל יעצט נעמען פופציג צוזאמען איז הונדערט, אסור זאגט דער מחבר. זאגט דער רמא ניין ס'איז נישט אסור, ווייסט ווען עס איז אסור? ס'איז אסור נאר ווען דו ווען ווען דו רעדסט פון די געלט, אבער אויב דו בעטסט אזוי סאך, דאס הייסט אויב דו בעטסט, איך וויל פאר צען דאלער, איך וויל פופציג דאלער ווערט, דעם סך הכל בעט איך, איך וויל זעלב אזוי ווי מ'זאגט פריער, ס'איז דא א וועג וויאזוי איך בעט פאר א געוויסע amount, וויאזוי פרעג איך פאר די amount? איז דא אפאר וועגן וויאזוי איך קען פרעגן, איך זאג נישט געב מיך, פיל מיך אן די קאפ, איך קען מיך זאגן געב מיך פאר צען דאלער, נישט אבער וויבאלד די צען דאלער איך וויל דווקא ווייל ס'כאילו די פרייז איז די זאך. לאמיר זען די משנה ברורה, איך מיין דאס איז פשט, לאמיר זען נאכאמאל, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י ב. לומר לחנווני, דווקא חנווני, דווקא חנווני ישראל, אבל איני יהודי, אסור ליקח ממני ביין. דא האט מען דערמאנט אז איך קען נעמען אייער פון אים. אויף דעם זאגט ער, אזוי געשטאנען פריער אין די סעיף אויך, זאגט ער ביין פון א גוי איז א צווייטע פראבלעם, שמא נולדו היום ומוקצה הוא, וכן ברימונים שמא נלקטו היום מן המחובר. אז ס'קען זיין אז היינט אראפגעשלעפט פון די בוים, און פארשטייט זיך דאס איז נאר נוגע ווען ס'איז טאקע למעשה עס קען זיין אזוי, איך ווייס אז דו וואוינסט אין א farm פלאץ, אדער א פלאץ ווי מ'שלעפט יעדן טאג, עס קומט אן יעדן טאג, אבער אסאך פון די פלעצער איז דא א גאנצע distributor חברה ביז ס'קומט אן צו די store, אפילו stores וואס איז גאנץ כאילו איז מ'האלט אין איין יא פריש, אבער איך גלייב נישט אז היינט איז געקומען היינט אז מ'דארף אזוי חושש זיין. כ'מיין אז אפילו רוב stores אזוי. שוין. שם דומם. שם דומם איז געשטאנען דא אזוי. יא, דערמאן אים נישט, קענסט אים זאגן איך דארף פינף אייער, אדער צען רימונים whatever ס'איז, אבער זאג אים נישט פאר אזוי סאך געלט. כגון, שאומר תן לי בעד כך וכך פשיטים, געב מיך פאר אזוי און אזוי סאך געלט. וכל שכן שמזכיר לו סכום דמים, דהיינו שעושה עמו חשבון הכולל מה שנתחייב לו מכבר, פשיטא דאסור, אז ער רעכנט צוזאמען, איך האב גענומען פון דיך צען דאלער, געב מיך פאר נאך צען דאלער, no געלט, ולא סכום מידה, עיין ביאור הגר"א שכתב דטעות סופר הוא צריך לומר ולא שם מידה, דהיינו שמזכיר לו תן לי מידה פלונית, ולא כל שכן סכום מידה, דהיינו שעושה עמו חשבון הכולל בכמה מידות שלקח ממנו כבר, איז א פראבלעם, ולא סכום מנין, קענסט נישט זאגן קיין סכום מנין, דבאופן זה היא דרך מקח וממכר, אבל מנין בעלמא כמו שמביא מקודם דשרי. דאס הייסט דו קענסט נישט זאגן די סכום צוזאמען, פינף מיט פינף, אבער אויב דו זאגסט דף צען, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם, וכן בסכום דמים, היא פליגי המחבר. אה, יא, משנה ברורה איז מסביר אז דער קומט זיך טאקע דינגען דא אויף די מחבר. דסבירא ליה דסתם שם דמים אסור. למידקה, והיא סבירא ליה, דער רמ"א זאגט, דכמו במנין, דווקא סכום מנין אסור, און מנין בעלמא שרי למידקה, כך הדין לענין דמים, דהוה ליה למימר, כך הדין לענין דמים, דהוה ליה למימר, ויש אומרים, אלא שכן דרכו לפעמים, אסאך מאל דער רמ"א זאגט וכן אפילו ער באקומט זיך דינגען. וכן בסכום מידה, רצה לומר, דסתם, דווקא סכום מידה, שעושים מחשבון הכולל גם עבודות שנתחייב למקווה, מאך די חשבון וואס איז געווען פריער, דעמאלס איז די פראבלעם, אבל שם מידה בעלמא, איך זאג איך בעט יעצט געב מיך פאר די מידה, ס'הייסט ער זאגט מיך געב מיך פאר 10 דאלער, לויט די רמ"א איז א מיתה, ס'הייסט דו מאכסט א חשבון 5 דאלער פון פריער און 5 דאלער פון יעצט, דאס איז אסור לויט די רמ"א, דו בעטסט סתם געב מיך פאר 10 דאלער, נישט קיין פראבלעם, אבל שם מידה בעלמא דסבירא ליה להגדה מותר דמידכר, דהא דהזכיר בגמרא. איי איז דאך א פראבלעם, די גמרא שטייט דאך אבער נישט אזוי, די גמרא זאגט מען טאר נישט בעטן פאר קיין געלט, היא רק לסימן בעלמא להודיע לו כמה היא צריך ולא שמידה דווקא, הא דאתא בגמרא להזכיר שם מידה, די גמרא זאגט יא אז ס'איז אסור, היינו מדבר שאין העולם רגיל למדוד אותו במידה, שאז אין אומרים לסימן בעלמא נקטיה, והמחבר לעיל לא חילק, סבירא ליה בכל גוונא גם כן אסור גם כן בזה, סאיז ער מסביר דא די רמ"א אז די רמ"א איז נישט גלאט פשוט, די רמ"א רעדט נאר פון א פאל ווי יעדער איינער פארשטייט אז דא איז א set price, די set פאר 10 דאלער באקומט מען אזוי סאך, יא, קויפסט א וויין, די וויין, whatever ס'שטייט דארט, דאס איז די פרייז פון די וויין, אבער אויב מ'דארף אפמאכן די פרייז, יא, ס'דא מענטשן וואס ווער, נישט דא קיין נארמאלע פרייז ביי זיי אין געשעפט, זיי קוקן אויף די נאז און זיי decide ן, אזא זאך איז א פראבלעם, ווייל דעמאלטס טאקע, און דאס מיינט די גמרא צו זאגן, אז טארסט נישט בעטן פאר קיין געלט אויב ס'איז נישט דא קיין קלארע פרייז. כ'הער, okay, לאז stop over here, אז מארגן בעצם גייט זיין, למעשה גייט שטיין, אז דער רמ"א גייט זאגן אז געוויסע פלעצער האט מען מחמיר געווען אזוי ווי דער מחבר, we'll see tomorrow, בעזרת השם יתברך, א גרויסע שכוח, thank you so much.